Sam 90, bul 1na, Pathian mi Mosi thumna, Pathian leh mihing tanchin. Toupa, suan tengteng tan a ka tenna uh nangmah na hi a, tangte pian ma a leitung leh khovel na bawlkhiak ma in leng tangtawn akipan tangtawn Pathian nangmah na hi. Nang mihingte manthatna ah na kiksak a, mihing tate aw, kikta un, na chi zel hi. Nang seh in kum 1000 zan mangta bang phet ahi a, zan ven khat sung bang phet ahi. Amaute tuilian bangin na taimang a, a khang khat ihmu bang phet ahi ua, zingsang a loupa dawnkhia bang ahi uhi. Zingsangin amau in a hong pou in, a hong dawnkhia a, nitakin phukin a om a, a vuai hi. Na hehna a hihmanin ka om ua, na thangpaih a hihmangbatin a leng ka om ziak un, ka thulimlouhnate uh na ma ah na koih a, ka khelhna gukte uh na melvak ah na koih ta hi. Ka damsung ni tengteng uh na hehna ah a mang zel a, ka damsung kumte uh tangthu bangin ka tawpsak uhi. Ka damsung kumte uh kum 70 ahi a, hatna ziakin kum 80 leng ahi thei hi. Himahleh a sawtna zaw sepgimna leh lungngaihna lel ahi a, a mang pah a, kou leng ka leng mang zel uhi. Kuan ahia na hehna thilhihtheih dan a thei a, nangmah kihtak dan ding a na hehna theilou? Ka damsung nite uh simdan hon hilh in, huchiin pilna lungtang ka neihlouh hialna ding un. Toupa aw, hong kik nawn in, bangtan ahia na heh ding? Na sikhate tungthu ah na lungsim kiheisak in. Aw zingsangin na zahngaihna in hon taisak in, ka damsung tengteng ua ka nuam ua ka kipah theihna ding un. Nang na hon hihgim ni leh thil hoihlou ka tuah kum sung hun ute bang un hon kipaksak in. Na nasep, na sikhate kiangah kithei henla, na thupina a tate kiang uah kithei hen. Toupa ka Pathian uh kilawmna ka tung uah om hen, ka khut nasep uh ka tung uah leng hihkip in, ahi, ka khut nasep uh hihkip in.